Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ТӀоцебесеб февралалда кӀодо гьабула тӀолго дуниялалъулаб хиджабалъул къо. Гьеб къо чӀезабуна 2013 абилеб соналъ американай Низмак Ханалъ ва гьелдаса нахъе байрам гӀатӀидго тӀибитӀана дуниялалъул гӀемерисел хӀукуматаздаги. Гьеб къоги хӀисабалде босун, дида ракӀалде ккана районалъул цо чанго хиджаб чӀварал ясазухъе щвезе. Анисат, кин дуда ракӀалде ккараб хиджаб чӀвазе? Хиджаб чӀванаха, рекӀедасан ин абизе бегьилаха. Нилъедаго рекӀеде бачӀараб махалъ, ретӀин, гьеб махалъ чӀвайин дица лъиданиги абиларо, жив-жив чиясул рекӀелъан бачӀун жо букӀуна, ретӀиниги къазиги гьадинан. КӀиго сониги бан батила хиджаб ретӀаралса, дир цӀакъ ракӀ рекъон бугоха дица гьабураб хӀалтӀиялда, цогиязегиха, жалго рекӀеде ратараб мехалъ гьабизе Аллагьас гьунар кьегиха. Сверунги гӀадамазул кин реакция? Сверунги гӀадамазулги букӀарабго реакция букӀинарищха, батӀияв чи хисуларлъуха, просто Аллагьасда цебеги нилъгоги цогиязда цереги рахчани, рекъарабги берцинабги букӀинарищха. ХӀалтӀулъ кинав вукӀаниги захӀмалъи кканищ дуе гьеб? ХӀалтӀулъ захӀмалъи ккечӀо. Щибниги къварилъиги букӀинчӀо. Цогиязулги гьединго нилъерго гӀадаб бербалагьи букӀунеб батиларищха, гьаб заманалда жанир киналго чи гӀелмуялде, исламалде руссунеб заман гьечӀищха. Кинав чиясул рекӀелъан бачӀунеб батилаха гьадинан, ретӀезеги къазеги. Гьанже ругел гӀолила ясазе дица гьарила иман. Иманги, человечность абу. Человечность рекӀелъан унгеги кинавниги чиясул. Гьеб буго бищун аслияб жо чиясулъ. Аби буго, гьумер ракӀалъул матӀу кколилан абураб. Гьединго исламалъул матӀулъун ккола инсанасулъ иман букӀин. Иман чорхолъ бугонани, инсанасул берцинаб гӀамал-тӀабигӀат, хьвада-чӀвади букӀуна. Гьеб бугев чиясул ретӀа-къайги, хасго чӀужугӀаданалъул, берцинаб букӀуна. Гьаб ахираб заманалда гӀолохъанал ясаз хиджаб чӀван хьвади гьеб буго доб дица цебе абулеб букӀараб чиясул рекӀелъ иман букӀиналъул аслу. Гьей кколаро гӀадатго нилъеда цее тӀамулей светскияб гӀумруялъул гӀибатай чӀужугӀадан. Гьей йиго сверухъ бугеб дуниялалдехун тӀаса-масагояб бербалагьи бугей, ахират букӀиналда ракӀчӀарай унгунгояй бусурбанчӀужу. Ассаламу алейкум. Жакъа дие бокьун буго бицине чӀужугӀаданалъул хьвади-чӀвадиялъул, рукӀа-рахъиналъул, гьелъул ретӀелалъул. ГьабсагӀаталда жаниб нилъеца абулаха хиджабил абун. ЧӀужугӀаданалъул хиджаб ккола, гьеб гьелъ къаркъала баци, гьанги карги бахчил абулеб жо. Гьеб кидаго бициниги, 70 соналъ цебе нилъер рукӀарал руччабаца, цебе совет власть бачӀиналда цебе рукӀарал руччабазул хал гьарун мехалъ, нилъер руччабазул жидеца кварул руччахъ тӀалги рукӀунаан, бацараб расги букӀунаан, берцинго чӀвараб шалги букӀунаан, берцинго ретӀараб ретӀелги букӀунаан. Ну, совет власть бачӀаралдаса нахъе нилъ цо дагьа раскрепостить гьавураб гӀадинан, нилъеца шалалги рахъанаха, инхала къвалал гьечӀел гурдалги ретӀана. ГьабсагӀаталда жаниб нилъ светский обществоялда рукӀуха. Светский обществоялда рекъон хьвади-чӀвади байбихьанаха нилъер молодёжалъги, цӀикӀкӀарацги батӀалъи гьечӀогун. На самом деле дунги гьединго изагӀан модный гӀаданги йикӀана, шалги бахъулаан, шалги чӀвалароан, къвалал къокъа мини-юбкайги ретӀун, ретӀелги ретӀунан. Амма Аллагьас жив-жив чи заманалсан калтӀизавулев нилъ бусур гьаби ругелъул, цо пулан къолъ дирда ракӀалде кканаха, гӀадамал хӀежал тӀун бихьарахала, цо хӀежал тӀи сапар бухьани киндайин дицагоги букӀинейилан. 20 сон балев вуго дица хӀежал сюсаралдаса нахъе, гьелдаса нахъе, алхӀамдулиллагь, дица расги бахчана, тӀад къаркъала лъалари, сипат лъалари, ретӀелги ретӀанаха. Амма гьелъул дие кканищ гӀумруялда жаниб квалквалил абуни, ккечӀо дие гьелъул квалквал. ТӀоцебехъ синухалъ гьаб исламский ретӀелги ретӀун министерствоялде дун совещаниялде араб мехалъ, дун кватӀун совещаниялдаги щун, Нилъер обычный гӀадат буха совещаниялда нахъасхун гӀодор рукӀине байбихьула. Дун ничатго гъобе бищун цее ана. Гъойха дица гьанчи ясаца къан рукӀуни гӀадагъул берцерцин чахтӀалги гьаб Хунзахъ районалда росулъ абизе бегьул тӀоцесеб чахтӀоги къаршалги гьедин чӀваре гӀаданасан цояй дун йикӀанил абизе бегьула. Гъодинан унех цо дагь цо киналниги бетӀерги гьицӀго руги, киналниги къокъо-къвалалги руги, ретӀелги ретӀар гъоз, дуда це цо как-то неудобноги букӀун батизе гьулха, дий цо батӀаго йикӀун ятизе бегьулха, амма гъоб да совещаниеги лъугьун, къватӀи лъугьун яхала, гъоб гӀемер чияс гъоб баркана дида гъоб хӀеж. Дида киданиги кӀочон толари момент буго. Исламалъ киданиги мешает гьабуларлъ бичӀчӀизе йукӀине. Муса Набиева Ольга илан нижер методист йикӀана Каспийскиялда, гьабсагӀаталги ятила гъой гӀурусай. Гъолъ ячӀун ускӀойго макъвалгун баркана, вы, говорит, Раисат, ты такая мужественная женщина, ила, инхла, жинца баркулила, гьединан бокьар чисто кӀоларилан. Хадуцинги гӀемер гаргадун ратулан, ил Раисат гутарил йиги чӀужу йигила, гьелъгила шалги бахъулила, гьел чохтӀоги къон гьей киданиги хьвадизги хьвадуларила, гьеб жоги букӀунарилан. Амма, алхӀамдулиллагь, къоял дица шукру гьола, гьеб къоялдаса нахъе чохтӀо къараги букӀун ятил, къачӀунги букӀун ятил, амма дица расги гьанги цебе лъечӀо. Гьеб буго чӀужугӀаданалъул ретӀелги, шалги, бац ягъ нилъеца чохтӀо къай гуро гъоб. Гъоб буго чӀужугӀаданалъул жиндирго расги бахчун, къаркъалаги бахчун, берцинго Аллагьасул шаргӀалъул нухда ретӀел ретӀи буго гьеб. Гьединлъидал киданиги дие квалквал ккечӀо, киданиги ккечӀо, кикӀалда щвананиги, гьелъул пайда гурони дида батизги батичӀо, адабги хӀурматги гурони батичӀо. ГьелтӀаса хадув дун гӀемер хӀежалтӀеги ана, руководительлъунги ана, Дагъистаналъул тӀубар тӀолго Дагъистаналъул руччазул руководительлъунги уникӀана дун цо соналъ. КутакалтӀан гӀадамасдасанги Аллагьасул рахъалъанги кумекги, пайдаги гурони дида гьелдасанги батичӀо. Кин хӀалтӀуд хӀалтӀаниги, дун хӀалтӀана 30 соналъ отдел образованиялда, гьени 18 соналъ заместительлъунги хӀалтӀана дун. Цониги къоялъ яги гьени дир гьениб хӀалтӀуда, яги министерствалда, яги бокьар институталда, бокьар ракӀалда дун кианиги, дир ракьица, ретӀар ракьица щибниги квалквал гьатӀи бичӀо. РетӀел гуро, хӀалтӀи лъайги, жодорго бажариги, жодорго яхӀ-намусги, кинабниги рукӀа-рахъин хьвади-чӀвади буго. Значит, хьвади-чӀвадиялъул берцин гӀамалалда гьоркьо бугеб сипат буго гьеб нилъер умумул хьвадулел рукӀара, бусурбабазул шаргӀалда рекъон хьвади гьеб гьанги расги цебе лъечӀогонил абун, щибниги яги гьабул хӀалтӀулъ, яги рукӀа-рахъиналъ ккараб квалквал дие ккечӀоха. Цо гӀемер сонас цебе бахъун букӀана дир передача, дир хӀакъалъулъ букӀана «Светская женщина в исламе» ил абун. Гьеб бахъун букӀана институт усовершенствованиялда гъоба Махачкалалда нижер рокъо. Гьениги институталда дица цадахъ рукӀар хӀалтӀулел коллегаца, ясаца цӀакъ берцинго абулев вукӀан, кутакалтӀан берцин бихьун бугила жодода Раисатица ритӀарал ретӀелги. На самом деле, лъаларила кидаги жал элде, жалгоги кида элде рачӀинеяли. РачӀине бокьилила, амма элде дила нилъго рачӀинчӀун лъицаниги абун рачӀун жо гьеб букӀунарелъул, цо рачӀине бокьун бугилан. ГъолтӀаса хадув дида гӀемер гъол институталдаги рукӀар, цадахъги рукӀар, городалда ругел ясалги, гӀемерал рихьана гъол гьанчи хӀежалтӀиги ун, чохтӀоги къан, инхал хиджабалги ретӀун, берцина ретӀелги ретӀун. ЧӀужугӀаданалъул асиллъи гьеб буго бищунго кӀвар бугеб жо. Хиджамги ретӀун бугилан бетӀералда чохтӀоги къан, косынкаги чӀван, хадув къаркъалалда тӀада дугъдан къвара рилълъун бажарунари джинсалги ретӀун, гъодинаго юбкайги ретӀун, гъодин гуро хьвадизе ккола, кинабго жо соблюдать гьайзе ккола. Раз шаргӀалдеги ун, гъодина нилъер мусургьана ясаца берцинго ретӀинил аврахъ, нилъер умумузул гъодин ретӀел букӀинчӀелъулха. Гъой Рабияца абулевха, нилъеца гъоб киноги бихьун батила, гъолъ Рабияца олевха, женщина, говорит, Къуръаналъул аят бугила, женщина, не закрывайте грудь платком илан. Элъцинги нилъеца къаркъала лъалари хӀалалъ ретӀелги ретӀине, гьебги хьвадунилан, гьеб жо щибниги лъиениги квалквал бугеб жо гуро. ГьабсагӀаталда жани светский обществалдаги рукӀун, нилъеца лъиениги щибниги диктовать гьабизе бегьуларо. Дуца гьадинан ретӀел ретӀунге, дуца гьадинан ретӀел ретӀи, мун гьадинан хьвади, дуца гьадин гьабугел айз нилъер изну гьечӀо. Гьеб буго бетӀергьицӀго светская женщина гӀадин хьвадулел йигелъулги, къвалал къоркьа-ретӀелалъулги, гьелъулги жиндирго нух буго гьеб, берцинго исламалъул ретӀел ретӀун хьвадаразулги гьезул иш буго гьеб. Гьединлъидал нилъеца гьаризе ккола, бищун цебе гьал бусургьана эбел-инсул лъималазе берцинго шаргӀалъул нухда цо асилго хьвадизе, асилгулеб ретӀелалда ретӀине, гьелда рукӀине тавпикъ кьегилан. От того, что нилъеца бетӀротӀа шалги чӀвачӀогун, хиджабги ретӀинчӀогун хьвадунилан, ясалца какги баларин, кӀалги кколарил ор букӀунаро гъоб. Гъоз къватӀие гъодин рукӀаниги рокъой щварахъала, какги бала, кӀалги ккола, кинацинги гьола. Дицаги гъоб заманалъги, кинасе букӀананиги, гъодин ретӀел ретӀаниги, рокъой щварахъ дицаги балаан, какги балаан, кӀалги кколаан, нилъ бусургьабилъилдаха. Цо мисал бач, Махсуд-хӀажи Садыков, нужеда лъалев ватила, институт теологиялъул вукӀарав ректор, философ, машаллагь, Аллагьасда цеги, гӀадамасда цеги, диналъул рахъалъги, светский рахъалъги кутакав чи инсан вукӀана гъо. Кутакал встречаги рукӀуна, нижер беседаги рукӀуна. Цо нухалъ гъосухъ щварахъала теологиялде, кабинеталде ахӀана гъос, дун йихьаргун, камера сразу хекко ахӀана гъосха, как хорошо, говорит, мун, Раисат, заманалде ячӀар. Щи ккарел он, гьадин жо бугелаха. Цо Махачкалинский школалда дила цо яс цӀалдохъан ячӀун йигила ретӀун хиджабгун, цинги гъой гӀурус учительницалъ гъой къватӀие гъун йигила дарсидаса. Кинила дуда кколей гьединан, гьеб жо бегьулеб жо ищилан? Дица ун, конечно, бегьуларо. Нилъ руго светское государство, но нилъер кӀудияб светское государстволда гьитӀинаб мусульманский хӀукумат бугин нилъ. Гьединлъидал нилъер гьаб хӀукуматалда, Дагъистаналда, нилъерго рукӀине кколин нилъергоги правила. Жакъа, например, нилъеца гӀурус учительница мун нахъе ай олечӀлъулин гъолда. Нилъеца гӀурус учительзе лъикӀ принимать гьавун ругин, гъозул нилъеца кутакалдан къимат гьолигин. Гьединлъидал гъозул иш гьечӀин абизилан. Гьенх ун рукӀана ниж цадахъ цо гьел школаздеги, гьенир гьарун рукӀана нижец беседаги. На самом деле, лъималазул детство детство гӀадо ин ккола. Ну, лъималаца жинцаго бокьун, лъималаца жиндиго бокьун ретӀарал ретӀел нилъеца бахъил абизе бегьуларо. Гьеб даже гьагъаб лъимадулги жодорго буго выбор. Гьединлъидал школалде лъимер исламский ретӀел ретӀун бачӀунил ан, битӀарого лъимер гъоб абайкаги ретӀун, гъой гӀодой щварав абайкаги ретӀун гурелъул лъимер бачӀине вуго. Лъимер бачӀине вуго жиндирго расги бахчун, берцинун, бакӀа харун, аккуратный хӀал. Нилъеца школалда гьеб абизе бегьуларо лъималаз гьединаб ретӀел ретӀунгейилан. Лъималаз ретӀе школьная формаги, ботӀротӀа чӀвара шалги гьебги, бокьани гъоза хиджаб ретӀун ретӀе, бокьани шал чӀван гье, нилъеца лъималазул гьедина хиджабги бахъин, мун бетӀергицӀго хьвадилан абизе бегьуларо. Нилъеца гьеб кинабго буго эбел-инсулги лъималазулги жодорго рокъосан бугеб воспитаниеги, жодоцо гьабулевги, жодорго выборги. Гьединлъидал нилъее киназего тавпикъ кьеги, киналниги рекъон, кинаб рахъ букӀаниги ричӀчӀизеги ричӀчӀун. Цо вукӀуна сразу рачӀуней гъодинан, хиджабги ретӀине, рац рахьизе, цо-цол рукӀуна кватӀун рачӀун, цо-цол рукӀуна вообще-го рачӀинчӀун. Жив-жив чиясул жодор иш буго гьеб. Илцингиги выбор у каждого за собой. Киниги, кикалданиги нилъее квалквал гьабуларо хиджабалъ. Яги хӀукуматалъулалда, яги исламскиялда киниги квалквал гьабуларо. Нилъее гьабсагӀатал рихьула, кигӀанги кутак-кутак Москвалдаги, кигӀанги кутакал мероприятиядаги рукӀуна хиджаб ретӀара ясал. ГьабсагӀаталда жани ахирисеб нухалъ дун гӀумралде ун йикӀана 19 соналъул февраль моцӀалда. Добе щвараб мех бихьана дида, добаха уже дол руго европеизация хӀукумат гьабуле. Дол руго рачӀи, нилъ руго гьабсагӀатил васалги ясалги батӀаго гӀодор рукӀин кколили гаргадили, гъозул дил отдельный класс рукӀулин. Дол, наоборот, СагӀудилъул гӀарабалъул гӀадамал уже дозул цо классалда васалги ясалги цӀалулел руго гьанчи дозул. Руччаби дозул це тукатӀи къватӀи кини рахъунарун, хӀалтӀуларун. Гьанчи кисги тукатӀаги, ресторанадги, кафеадаги, гостиницалда администратораллъун хӀалтӀил уже руччай руго. Дол уже Европалда рачӀине руха. Элсингиги нилъеца шаргӀги, исламги, динги, ретӀелги гьеб кинабниги жо буго, жив-жив чиясул жодоцаго гьабулеб иш. Гьединлъидал нилъеца киданиги хӀалтӀиги, ретӀелги, хиджаб букӀаниги, шал букӀаниги, тӀагъур букӀаниги, бетӀер гьицӀго рукӀаниги, гьеб нилъеца нилъер хӀалтӀуда гьоркьоб мешать гьабизе бегьуларо. Гьеб буго жив-жив чиясул жодорго жалго хьвадизе кколеб къагӀида, жодо-жодода лъала. Жив-жив чияс Аллагьасда цебе жаваб кьола жинцаго-жинцаго. Лъиени гӀоло жаваб кьезе щуниги вачӀунаро. Гьединлъидал Аллагьас нилъ киналниги битӀараб нухда хьвадизе киназего тавпикъ кьеги. Аллагь гурхӀаги нилъеда киназдаго. Баркала. Исламияб ретӀелги тӀад чӀвалеб хиджабги ккола щияй бусурбан чӀужугӀаданалъул тарихалъул дуниял. Нилъер заманалда бусурбанай чӀужугӀаданалъул йикӀа-яхъинги, гӀумрудул шартӀги ва гьединго хъизан ва рухӀияб къадруги гӀемерисеб рахъалъ бараб буго гьелъул ретӀа-къаялдаги. Гьанже гьей кколаро гӀицӀго гъансито цӀунарелъун. ГӀемер руго гьедин ретӀа-къарал руччаби бизнесалдаги, нухмалъиялдаги ва цогидаб тӀадегӀанал хъулухъаздаги. Гьеб буго чӀужугӀаданалъул жанисеб рахъ. Косынка кидаго чӀвалаан, росулъ гьора, гӀура, косынка бахъун гьединан хьвадулароан. Но нахъе чӀван, как обычно, гьединан ретӀунаанха, гьартал ккунги скромный хӀалалъ букӀин кколеб хӀалалъ. Цо пуланаб къоялъ, 10 соналъ цее ракӀалде кканаха, цеехун чӀвана хиджаб букӀин кколеб хӀалалъ. Сверун ругел гӀадамазул кин реакция? Реакция, сверун ругел гӀаданца чӀван букӀана. Нижер гӀелалъул, как-то вот 80-е годалъул гӀелалъ цадахъ гьадинан чӀван ана гъоб, гьедин цо бурный реакция нижер букӀинчӀоха. Данде чӀаралги. Ну, чӀвана, чӀвана. У нас как-то лояльное общество, окружение. ХӀалтӀуде йосулехъги хиджабги чӀван йикӀан дун, цониги къоялъ я руководствоялъ, я гьанир рачӀунел гӀадамаца щибго захӀмалъи букӀинчӀоха, замечание и так далее. Наоборот, когда, не знаю, мне кажется, косынкаги чӀван букӀин кколеб хӀалалъ ругел гӀадамазул всё равно это букӀин кколеб дистанцияги и как бы субординация букӀунха. Гьанже ругел ясаз дица гьарила цӀалдезе. Ясал цӀалдолей гьечӀо. Телефоналда, инстаграмалда руссун вуго, кинаца олеги ятил эб, но на самом деле, гьабсагӀат вот я замечаю, который нижер ани хӀалтӀулел ракӀалде рачӀун ясалха. Мышление, вообще воображение асиго нахъе ккун буго. Не знаю я, может, мы постарели, ниж херлъун ратилаха, но даже элементарно улицаялде рахъани, къватӀир рахъани, рахъ паркалде, мероприятиялде рахъани, бихьулевха деградация олхолда. Бугоха, нилъер бачӀинев гӀел, щай вугев, щайгун тӀахьал цӀалулей гьечӀо. Школалда ва хӀалица учительги гӀемер гаргадан ахӀтӀун краткое содержание цӀалулей ятайн гурони, вообще цӀалулей гьечӀо. ЦӀалдани нилъер кинаб лъикӀ букӀунха. ЦӀалдарал чагӀазул гӀакълуги ячӀуна, Аллагьас бергьенлъиги кьола, Аллагьас киназе тавфикъ кьеги, рукӀине битӀараб нухдаса хьвадизе. Руччабазул ратӀлил тӀей гьечӀеб бутӀалъун букӀуна ботӀрода чӀвалеб жоги, чохтӀо букӀа, кӀаз букӀа, гурмендо букӀа гьеб. Гьезул буго классическияб формаги, рукӀуна миллияб хаслъи бугелги. Амма расги, карги, черхги бахчулеб гьечӀунани, щий чӀужугӀадан гьей йикӀаниги, гьей ахираталдаса йохизе гьечӀо. Гьединлъидал щияй чӀужугӀаданалда тӀадаб буго, мода хӀисабалда гуреб, унго-унголъунги Аллагьги вокьун, гьес малъарабги гьабун, чияр бералдаса черхги карги бахчизе. Исламалъ къимат гьабун буго чӀужугӀадамалъул гьей лъималада гъорлъ яслъун йиги мехалъ. Аварагасул хӀадисалда буго, лъица щив чияс гӀезаюнанигийила, цо хӀадисазда буго кӀиго ясила, цогидазда лъабго ясила, гьелги гӀезарун, гьезие тарбияги кьун, гьел къватӀире росасе гьел кьурав чиясе, гьел росасе кьурав инсуе алжан бугилан буго аварагас, жинда цадахъ алжаналъув вукӀине вугила гьев. Васазецин рехсечӀеб гьеб жо аварагас рехсон буго руччабазе. ЧӀужугӀадан Аллагьас вижун вуго бихьинчиги, йижун йиго чӀужугӀадамги. Аллагьас вижун вуго бихьинчи цо хасаб жиндир гӀумруялда жаниб гьесда цебе бугеб ишалъе, гьесда гьелда рекъараб хасият бижунги буго бихьинчиясулъ, гьединго чӀужугӀадамалъулъги рижун руго хасал хасиятал, гьелги данде кколел жий чӀужулъун йикӀиналъе, росасе рокьи-хинлъи кьезе, росасул лъимал лъималазе тарбия кьезе, гьелъие йижун, гьелъие къачӀан йиго Аллагьас чӀужугӀадан. Гьединлъидал Аллагь гурхӀула руччабазда, бихьиназдаги гурхӀулей гӀадинан. Аллагьас цӀунула чӀужугӀадан, Аллагьас тӀад гьабун буго чӀужугӀадамалда чияр мекъаб, квешаб, чорокаб бербалагьиялдасан гьей цӀунун йиго, гьелда тӀад хӀижаб тӀалъизабун, тӀалъун. Аллагьас тӀалъун буго чӀужугӀадамалда лага-черх, чияр бихьинчиясдаса жиндица бахчизе, щайгурелъул чияр бихьинчиясе кигӀан дагьабниги хӀакъ гьечӀо хӀарамаб чияр чӀужугӀадамалъул лагаялде балагьизе. КигӀан цогидал цебе ислам бачӀинегӀан чӀужугӀадан цоцахъе кьолеб матахӀ хӀисабалда, матагӀ хӀисабалда йикӀун ятанани, ирсалъе уней, сайигъаталъе кьолей, исламалъ хӀарам гьабун буго чӀужугӀадан, хӀарам гьаюн йиго чӀужугӀадан цогидав чиясе. Кида гьей хӀалаллъулей? Гьей хӀалаллъула эбел-инсул рахъалдасан вакил, я инсул рахъалда, я эмен, кӀиго нугӀги вукӀун, Аллагьасул цӀарги бахъун, Аллагьасул цӀаралдалъун шаргӀияб никахӀ магьаригилъун гурунани, цогидай чияр чӀужугӀадан я йихьизе, я гьелда хъатӀизе исламалъ шаргӀалъ хӀарам гьабун буго. Гьеб жо буго чӀужугӀадан цӀуни. Гьеб жо буго чӀужугӀадамалъе исламалъ кьураб тӀадегӀанаб кӀудияб къадру. Щайгурелъул, чӀужугӀадан гьечӀунани, чӀужугӀадамалдасан лъугьуна нилъер хутӀараб наслу. ЧӀужугӀадан яцӀцӀадайги, тӀабигӀат лъикӀайги, Аллагьасдаса хӀинкъулейги гьечӀунани, гьей чӀужугӀадамалда ва гьей чӀужугӀадамалъе щоларо хӀакъикъияб агьлу-хъизамалда жаниб букӀунеб талихӀ, хӀакъикъияб унго-унгояб талихӀ чӀужугӀадамалъул кида букӀунеб? Гьелъул лъималги ругунани, гьел лъималги гӀезарун, росасул гьурмадаги балагьун, рукъалъул семейный очагин абула, гьеб бакӀалда гурунани чӀужугӀадамалъе унго-унгояб хӀакъикъияб талихӀ, счастье букӀине рес гьечӀо. Гьединаб счастье, гьединаб талихӀ бугеллъун чӀужугӀадан йикӀине кканани, гьей йикӀине ккола Аллагьас жинда тӀад лъураб нухда, ратӀлилъ батананиги, гьабулеб гӀибадаталъулъ батананиги, хьвада-чӀвадиялъулъ батананиги, сундулъго шаргӀалъул нухда гьей чӀанани, гьелъие, валлагьи, биллагьи, таллагьи, гьей гӀадамалъе букӀуна талихӀ, гьей гӀадан йикӀуна бищун эркенай, гьей гӀадан йикӀуна бищун бечедай, гьей гӀадан йикӀуна бищун йохарай гӀадан. Цо Москвалда, цо данделъабазда гӀахьаллъараб бакӀалда нижеда дандчӀвай гьабизе ячӀун йикӀана цо гӀурусай, исламго босичӀей, капурай журналистка. Гьелъ бицана жиндирго цо исламияб бусурбабазул хӀукуматалда жий араб мехалъ, жинцаго тӀад ретӀине ккараб руччабаз шаргӀалъ тӀад гьабураб хӀижаб, законалда гъоба гьукъун букӀунелъулила, жинца кигӀан бокьичӀониги биччаларелъул доба ретӀине кканила. Гьалъ абана жиндайила, гьеб тӀад ретӀараб мехалъ гьебги ретӀун, къватӀи яхъараб мехалъ бичӀчӀанила гьеб исламияб гьеб форма чӀужугӀадамалъе унго-унгояб эркенлъиги, унго-унгояб рахӀатги, талихӀги букӀин бичӀчӀанила жинда. Жинда чувствовать гьабулеб букӀанилаха жий цӀунун йикӀин. ТӀорцебе абунани, къваригӀел гьечӀел, хъантӀарал, хъагӀарал бихьиназул бербалагьиялдаса, кӀиабизеги багӀарараб, цинги нужеда лъалаха жакъа гӀасруялъул тӀибалъ, медициналъ бихьизабун буго батӀи-батӀияб зарал, бакъул чӀоралда гъорлъан рачӀине рес бугел, рагьун тӀубанго нилъерго черх бакъулъ бугунани, гьебги буго жакъа цӀияб гӀилмуялъ чӀезабулеб жо. Гьединлъидал, диналъул яцал, нужеда буго бачӀунеб, нилъер хадуб бачӀунеб гӀелалъул талихӀги буго, будущее абула, гьеб нужеда бараб буго. Гьединлъидал нуж диналде, исламалде, хӀакъалде нуж руссанани, нужер росалги руссуна. Умумузул аби буго, цояс цӀехон бугила, нужер гӀадамал кинанин ругел. Цо гьес жаваб кьун бугила, чӀужу лъикӀай лъикӀ вугила, чӀужу квешав квеш вугила. Нуж лъикӀлъизе къваригӀун буго, диналъул яцал, Аллагьас нужее квер бакъаги, нуж лъикӀалгилъунги лъугьайги. ЧӀужугӀаданалъул намус цӀунулеб къолденлъун кколеб хиджабалъул цӀар бахъидал, гӀемерисез цебе чӀезабула чӀегӀерал партал, ботӀрода жемулеб шарф. Амма хиджаб гӀицӀго ботӀрода чӀвалеб жо гуро. Гьеб ккола кверал ва гьумер хутӀизегӀан чӀужугӀаданалъул черх бацулеб ва тӀад къачӀеб, лугбал ратӀа гьаризе лъалареб ретӀел. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Я авараг, дуца абе дурго лъудбузда, ясазда, яцазда ва цогидалги иман лъурал руччабазда, гьез жидедаго гӀатӀидаб ретӀел-партал ретӀейин», – абун. Гьедин гьел бигьаго лъазе кӀвела, лагъзадериздасаги къосарал руччабаздасаги ратӀа рахъизе. Ва гьел хӀакъирлъизе гьечӀо. Аллагь тӀаса лъугьунев ва гурхӀел рахӀму бугев вугоян. Хиджаб чӀваралдаса дир рекӀее цо батӀияб рахӀат бачӀана. Дида ккола чӀужугӀадан хиджабалъе гӀемер квешлъиялдаса цӀунун йикӀунин. Чияр бералдаса, бихьиназул рекъечӀеб балаялдаса. Гьеб чӀварал руччабазда батӀияб нур букӀуна. Гьез баракатги лъолин. РакӀчӀун абизе кӀола хиджаб нилъер кӀиябго рукъалъул рокъо хвасарлъилъун бугин. Гьеб Аллагьасдехун нилъер бугеб мутӀигӀлъиги рокьи загьир гьабиги бугин. Дир тӀоцеси, нилъер кӀудизул баракаталъ, устарасехъ ун хадув тӀоцеси пикру бачӀун буго дир сразуго дица хиджаб чӀвалин. Эл тӀаса хадув дица гъултӀе ячӀин гьайзе цо рокъосанги нилъер гьитӀинахъалаб цо эбел-инсуда айзе кӀунаш цо проблема. Дица бана гьелъул об хиджаб чӀвазе ракӀ-ракӀалъи бокьун кӀиго сон гӀайбан дица гьелтӀа. Хадув 10 сон ан уже дица хиджаб чӀвас, дица кутака достижение гьунин, кутака жо гьунин ракӀ кколаро. РакӀ бухӀун букӀуна, гьитӀин къос нахъе чӀван матичӀас дица гъоб. Кинацаго абулан щизе чӀвара жойин, рекъон гьечӀин, дуца дуда хекко чӀалгӀенин аб бахъулатилин. Гъодинги тӀоцехъ нилъер чагӀазе гъоб цо новый жо гӀадин воспринимать гьоларищха? А так гӀумрулъ нилъер умумуца чӀван букӀа жолъидалха чохтӀоги тӀасани харшалги. Гьанчи нахъ нилъ отвыкнутаялъ гӀалун. Ругьунлъанха киналго дадккун. ХӀалтӀулъ кинаб захӀмалъи буарищ дур элда хурхун? БукӀинчӀо битӀарецани. АлхӀамдулиллагь, нилъер гьедин захӀмалъи руги хӀукуматги гьечӀо. Я квалквалал гьолин, нилъер тӀубарабго дуниялалде рихьул ясазул школазданиги, цӀалул ракӀалданиги, хӀалтӀазданиги квалквалал косынка чӀваллъун дир щине букӀинчӀо. ГӀун ачӀун ясазе киназего гьаризе бокьилан, жодорго нилъеда Аллагьас тӀад лъугьарал киналго фарзал тӀад руги тӀвазе Аллагьас тавфикъги къуватги кьегин. ГӀемерисезул ошибка букӀуна, после свадьбы чӀвалин, тун букӀун кинаца гъоб. Гьебги дица гьарул киназда кӀваран хекко чӀвайин, бертин лъугӀизан течӀогун, яги цониги жолда хурхизайичӀогун. Нилъедго Аллагь разиго вукӀине. Гьелда хурхун, щибаб соналъ гӀадин, нилъер районалда тӀоритӀула руччабазул мажлисал. Гьедин, 6-абилеб февралалъ Хунзахъ росулъ Шахрудин Шамхаловасул цӀаралда бугеб культураялъул рокъоб тӀобитӀана «Мой платок, моя история» абураб руччабазул мажлис. تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. Жакъа, алхӀамдулиллагь, нилъее чӀужугӀаданалъе кинаб хӀалтӀуда йигонаниги, киб бакӀалда йигонаниги, нилъее гьеб Аллагьасул амруялда нахърилълъун, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб хӀалалда гьеб кӀаз базеги, цинги хӀиджаб ретӀинеги нилъее гьукъулев чи жакъа къоялда гьечӀо. Нилъерго рекӀелъ иман загӀиплъиги, нафсалъги, шайтӀаналъги, жиндирго нухда цӀайги гуреб, тӀокӀаб гӀилла гьечӀо нилъее, нилъедаго тӀад хӀиджабги чӀван, нилъерго къаркъала бахчиялъе. ТӀокӀаб гӀилла гьечӀо нилъее гьеб гьукъараб. Жакъа гьеб шайтӀаналъги нилъеде пикраби рачӀинарула, дагьаб хадуб бала, дун жеги гӀолохъанго йиго, цо дагьаб, цо кӀиго соналдаса хадуб бала, гьагъадинал пикраби нилъеде ракӀалде рачӀинарула шайтӀаналъ. Щайгурелъул гъолъул къасд бугелъул, нилъ битӀараб нухде ккей халат бахъинабизе, гьагъаб нахъ чӀвазе, нилъер рухӀ босизегӀан, нилъеда хадуб чӀун букӀуна гьагъаб, нилъ мекъса ккезаризе. Гьединлъидал шайтӀаналъул пикрабиги нахъегӀан цун, нафсалда бергьенлъиги босун, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола Аллагьас тӀад лъураб хӀалалдан гьеб кӀаз, хӀиджаб, нилъерго черх, къаркъала бахчизе. رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحلي حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي. Гьаб мероприятиеги, гьаб данделъиги, гьаб жакъасеги, кинабго данделъи кутакалда тӀам диеги бокьана, дида релълъараб киназего бокьана. Киназего мисалалъеги батаги аб. Цинги гьитӀинал кантӀила, тӀуркӀила, цинги рокъор ругел эбел-инсудаги хӀижабалги чӀван уни, лъималги берцин рихьила, шалал чӀвачӀун уни чагӀи, хӀижаб чӀварахъ эзулги берцинлъиги рекъелги. Гьаб организовать гьарурал ясазеги дица кутакалда тӀам кӀудияб баркала кьолебги буго, кьезе гьечӀони разилъизе разилъана, киналго разилъараб мажлис лъугьана, кинав чиясда бичӀчӀила лъала, рахчунги ругунани, исламалде руссун ругунани, лъикӀав вукӀун лъикӀ бичӀчӀила гьездаги гӀадамазда хутӀичӀон. Гьаб гуния жолда гьаб гуния чиясе тӀоритӀиялъе гьаб кванай-къайгицин гьебги Аллагь къабул садакъалъун гьайги гьаниб бачӀарщин чиясул садакъаги къабул батаги, Аллагьас бахъараб хӀетӀ киназего азар-азар бахъараб гьайги, киналниги ригьун кантӀун, исламалде руссин тавфикъ кьеги, Аллагь, БетӀергьан, берцинлъиялда хутӀаги. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.